Góð gestir, ég ætla að flytja ykkur erindi sem ég kalla fálkin, lífsættir og vernd og fjalla lítilega svona fálkan, lífsætti hans, stofnstærð og fleira og síðan að ræða hvað ógnar fálkonum og hvernig hægt er að tryggja vernd hans eða auka vernd hans. Við byrjum hérna að sína mynd af fálkapari og ég skreyti erindið með nokkrum slíku myndum af fálkum. Félagi minn Daniel Bergmann tók þessa myndir en það er bara fyrsta myndin sem er merkt og síðan eru reyndar myndir innanum frá öðrum en svona alla myndir af íslensku fálkum í íslenskri náttúru eru frá Daniel. Fyrst nokkur orðum fálkan, þessa tegund fálkarústíkólus fálki sem þann tilheyrir þessari ættkvísl sem að heitir fálkaættkvíslin. Það eru eina 50 tegundir en fálkin er svo stæsti innan þessarar ættkvíslar. Kvenfuglarnir vega allt upp í 2 kíló, er þetta frá 1,5 upp í 2 kíló. Stór og mikill fálki. Og alveg á hinum endunum er frændans skrúðfálkin sem þetta er einna minnstu fálkonum þegar vega réttum 100 grömm, þannig að sem þetta er stórætt og mikill munur á tegundunum, en okkar tegund er svo stæðsta. Útbreiðsla fálkans, hún er norðurlæg, ég sé einhver hérna útbreiðslukort. Rauðu skyggðusvæðin eru varpheimkynin sem þið sjáuð eru hringinni kringum pólinn og síðan gráu skyggðusvæðin eru vetrarheimkynni. Þetta er hánorrætt fugl á sumum svæðum, nær varpútbreiðslan nær jafnlangt norður og lönd ná, þannig hann er varpfugl á Perilandi á Grænlandi meðal annars og síðan suður mörkin eru Ísland og Kamtjakaskaga og suður Skandinavíu. Ef við hugum að fálkonum, það eru mörg litarafbrigði þekkt innan þessara tegundar sem við erum allt frá nær hvítum fálkum eins og við sjáum hérna. Ég veri nær blakka fálka, einlita dökka, en sem þeir fálkar sem verpa á Íslandi eru gráir. Og hérna er mynd af sama parin og þau sáuð í upphafi. Og þetta er svona algengasta litarafbrigði fálkans, það eru þessi gráu fálkar. Hvítfálkarnir koma hingað á hverju ári og það eru varpfuglar frá Grænlandi sem þeir mörg litarafbrigði sérhæfður í fæðuvali. Sama hvar við heimsækjum fálka hér eða annar staðar sem aðalfæðan er rjúpa eða dalrjúpa sem vetur sumar voru og haust. Það eru einstakastofnar sem eru með aðlaganir þá sem að byggja á sjófuglum eða læmingjum en svona yfir línuna þá eru það orrafuglar og fyrst og fremst rjúpan eða fjallrjúpan. Og ef við skyggnumst aftur í tímann sem hvaðan kom þessi ágæti fugl sem það er talið að fálkin sé upprunnin á steppum Mið-Asíu og þar hafi einhver tíman á ísöld fuglar flust yfir á heimskautasvæðin. Og sama tíma leggur rjúpan undir sig norður hjarran, rjúpan er skóarfugl ættaður frá Norður Ameríku og saman hafa þessar tvær tegundir alla tíð síðan átt í því samspili sem að einkenni þeirra líf en þann dag í dag sem fálkin eldir rjúpuna. Og ef við förum þarna austur í Mið-Asíu þá er systur tegund fálkans vargfálkin varpugl þar og náskildur fálkonum og þessa tegundi kynblandast allavega í haldi og afkvæmin eru frjó bæði innbyrðis og við hvoru tvekja foreldra tegundina sem er. Þannig að þetta eru náskildar tegundir og hvað hefur verið fjallað fálk á Íslandi, þetta er nokkuð verkefni. Sjálfur hef ég síslað við fálkarannsóknir frá
1981 byrjaði sem námsverkefni og ég hef haldið þessu alla til síðan og geta gert það meðfram annarri vinnu hér á Náttúrufræðistofnun, en hér hef ég unnið frá 94 og þá aðalega við rjúknarannsóknir. Síðan hafa menn líka verið að rannsaka eiturefni í fálkum, Kristín Ólafsdóttir, kollegi minn á Akureyri, Kristín P. Magnússon, hann hefur erðagreint fálka og verið að skoða ýmsa þætti í tengslum við erðir fálka. Og síðan kollegi minn á Keldum, Karl Skírnisson, hefur verið að huga sníkjudýra fræðinni, sem hvaða sníkjudýr herja á fálkan. Ég ætla fyrst og fremst að núna þegar ég lýsi lífsáttum hans að þá byggi ég þetta aðalega á minni vinnu fyrir norðan. Og ég ætla að fjalla ferðalög fálkana hér á Íslandi, fæðu þeirra, viðkomu, stoppstærð og útbreiðslu. Nú fyrir að fyrsta þá fálkin staðfugl í landinu. Þeir ferðast ekki út fyrir landsteinana, en ungfuglarnir eða geldfuglarnir, það er fyrsta, annars og þriðjársfuglar, þeir flakka landið. Og ég sýni ykkur hérna kassarit fyrir annars vegar karlfugla og kvenfugla. Þetta eru fálkar sem er mest sem unga í hreiðrum og þessir karlfuglar og kvenfuglar sem þeir endurheimtust eins, tveggja, þriggja ára gamlir. Og hérna á íásnum þá lesum við fjarlægðina frá æsku óðali og við sjáum að kynin haga sér eins. Þeir eru nást allt upp í hvað 350 og nærri 400 kílómetrum frá merkingastað. En mesta mögulega fjarlægð á Íslandi bein loftlína er einhver rétt yfir 400 kílómetrar. En svona megin þungin í endurheimtunum, kassin sýnir það, það er svona innan við 150 kílómetrar frá æsku óðalinu. Ef við síðan horfum til þeirra fugla sem að endurheimtast fullorðnir, það er eldri en 30 ára, þá sjáum við kynjamun. Sem karlfuglarnir þeir ná kynþroska þá sækja þeir heim á æskuslóðurnar, en kerlingarnar þær hafa sama mynstur og þær höfðu sem geldfuglar. Sjáum þetta betur hérna, þá sitja þessi tvö rit hlið við hlið, ungfuglarnir, fullorðnu fuglarnir, sem karlfuglarnir koma heim, en kerlingarnar þær hafa sömu dreifingu og þær höfðu á æskuskeiði. Síðan þessir fullorðnu fuglar eftir þeir komnir á óðul þá eru þeir staðbundin áruðum kring, þá dvelja þeir á óðalinn, þeir, ef þeir mögulega geta, þeir yfirgefa það ekki, það er bara eins og heimilir þeirra, húsið þeirra, sem þar dvelja þeir það sem eftir er. Fæðu fálkans hérna, sem þá er rjúpan aðal fæða íslenska fálkans, eins og víða annars staðar. Og ef við horfum yfir árið þá er rjúpan mikilvægust í fæðu fálkana í mars til maí sem með er í tilhjóðalífi og er að verpa og unga út sínum eggjum og síðan aftur síðsumar svo haustin, þá er ágúst fram í október. Og ég sýni ykkur hérna rit, þetta er að búið að staðla þessar tvær tímaraðir, þannig við getum borið það saman. Blái ferillinn, þetta er stopp vísitala rjúpunar á rannsóknarsvæði mínu fyrir norðan, sjá hvernig stofnin rís og hnígur. Áberandi toppar hérna 86, 98, 2005, 2010 og stofnin, ég síðast árið hérna er 2014, en stofnin hélt upp og var komin einhvern hérna í síðasta vor. En allavega rauði ferillinn hann sýnir síðan hlut fallir upp í fæðufálkana og þessi tveir ferlar fylgjast að. Þannig að svona megin dráttum sem rjúpan alltaf aðal fæðan og í bestu rjúpna árum er svona upp í 80% að sumar fæðunni rjúpa. Nú hvað tekur hann öðrum fuglum? Og því er sjálfur sér fljótsvara, hann tekur flesta þá fugla sem að verpa hér á Íslandi. Það er að þeir allra stæðstu sem sleppa eins og allt himbrimi súla. En hann tekur allt frá þúutitlingum upp í fullorðna grágæsir.
en svona algengasta bráð önnur en rjúpa sem hann tekur. Þá yfir sumarið eru gæsarungar, endur, vaðfuglar eins og spóin, svartfuglar og þá fyrst og fremst lundi. Og veturna tekur hann mikið af svartfuglum og þá aðallega haftyrðil, en líka endur, snjótittling og hagamís. Nú, nokkur orðum viðkomu fálkans, sem ég nefndi þær reyndar áðan, sem hann verður kynþroska þetta að 3-4 ára gamall. Frjósemin, þetta eru, þegar við heimsækjum hreiðrin til að telja eggin, þá eru þetta svona á bílinu, ja, minnst höfum við síðan eitt ekki hreiðri, þegar hann er fullorpin og mest upp í 5 egg. En algengasta talan eru þetta 3 eða 4 egg. Eggjafjöldin, hann er breytilegur svona meðalfjöldi eggja í hreiðri en við berum saman árin, þá eru breytingar á milli ára. En ef ég sameina allt gagnasafnið sem að, og skoða sem hvenar fálkarnir byrja að verpa, sem hver punktur hérna, þetta á við um eggin og þetta á við um unga sem verða fleygir. Og hvert skeið er 5 daga langt og þetta er, punkturinn er meðaltal fyrir þá fugla sem að lenda á hverju skeiði. Og eins og ég sagði, þetta er samandregið fyrir allt gagnasafnið 81 til 2014 og þetta eru þá allir þeir fuglar sem að er að verpa hérna um mánaðamótin mars apríl, þá verpa þeir allra fyrstu og meðalfjöldi eggja hjá þeim og meðalfjöldi unga sem kemst upp hjá þeim pörum. Og þannig að þið sjáu að það er svona fall yfir varptíman sem þeir fuglar sem að verpa seint er að jafna þið með færri egg en þeir sem verpa snemma. Og eins sjáu að hallatala þessara 2 ferla er ekki eins, ungaferillin fellur brattar, þannig að þetta segir okkur það er hærri afföll hjá þeim ungum sem að klekjast seint, heldur en þeim sem að klekjast snemma. Og þeir allra fyrstu byrjaðu mánaðamótin mars-apríl og þeir allra síðustu í annari viku maí. Hvenar þeir byrja sem það ræðs bæði af rjúpnafjölda og eins og tíðarfæri á vorin? Það er einhvers konar mögnun á milli þessara 2 þátta. Hvað er mikið að rjúpa á ferðinni og eins hvernig er tíðin? Þannig að ef tíð er hörð en nóg að rjúpu, þá verpa þeir aðeins fyrr en ef tíð er hörð og lítið af rjúpu. Sem það er samspil þessara 2 þátta. Þetta átti þá við einstaklingin, en ef við tölum viðkomu stofnsins sem meðal fjölda unga og óðals par og beru saman einstök ár sem þá ræðst það bæði af eggjafjölda í hreiðrum og ég opna að sýna ykkur hvernig það fellur með varptímanum og eins hlutfalli para sem verpa en á hverju ári þá er nokkuð stór hluti parana sem annarkvætti reynir ekki að verpa eða varp misferst hjá. Og aftur þá eru þessi 2 þættir og mögnun á milli þeirra sem rjúpna fjöldin og veðurfar sem að ræður þessu hlutfalli. Og hérna sýni ég ykkur bara einn af þessum veðurfarsþáttum. Þetta eru dagar í apríl með 100% snjóhulu, hver punktur reitt ár. Og hérna lesum við hversu stór hluti óðalsparana reyndi varp við komandi ár. Og eftir því sem að er kaldar og meiri snjór því lægra hlutfall. Þetta er svona í bestu árum fer þetta upp í 70% parana en í þeim allra lélegustu fer þetta niður í 15 parana sem að það sem að varp tekst hjá. Nú þetta viðkomuna, en ef við hugum að stofnstærð fálkana sem við teljum fálka á hverju voru fyrir norðan á
rannsóknarsvæði mínu í Þingeyjarsýslum. Og á þessu svæði eru þekkt 83 hefðbundin fálka óðul og það sem við gerum á vorin að við heimsækjum þessi óðul og þegar ég tala hérna óðal þá er ég að ræðum reyður klettin sem slíkan. Sem það er þetta, það er þessi fyrirbæri í landslæginu sem að fálkin ver fyrir öðrum fálkum. Veiðilöndin eru sæmeinleg en sem sagt varpkletturinn, það er svona helgidómur sem að ver fyrir öðrum. Við heimsækjum klettana og leitum að vexum merkjum fálka og metum ábúðalhutfallið. Og aftur sýni ég ykkur og reynda margótt sýnt þennan ágæta feril hérna. Þessi blái ferillinn núna er aftur rjúpan, stoppvísitala rjúpunar á rannsóknarsvæðinu, árin hérna niðri í ásinn, það eru búið að staðla þessar tvær tímaraðir og rauði ferillinn núna sem það er hlutfall fálka óðala í ábúð. Og þið sjáu hvernig fálkastofnin fylgir rjúpnastofninu. Og þetta samband er hámarktækt og styrkir okkur í þeirri trú að þetta séu tengdar stofnsveiflur. Að rándýrið hafið áhrif á bráðina og öfugt. Og það hefur gerð tölfræði líkön til þess að skoða sambandið og eins og ég segi það hámarktækt og skýri verulega stóran hluta af þeim breytileika sem sjáum í þessum gagnaröðum. Út frá þessu þá getum við fullyrt að stofnstærð fálkans ræðst að miklu leiti að stofnstærð rjúpunar. Nú María nefndi hérna áðan að við hefum verið að taka saman og þá í tengslum við þetta svo kallaða IPA-verkefni, við hefum taka saman gögn útbreiðslu fálka og þetta eru þá gögn sem eru hér í okkar gagnasöfnum og tengjast fyrst og fremst talningu sem að fór fram á árabilinu 1985 til 92, talningu á fálkum. Það sem hafa farið svona kerfisbundið landið og fálkabyggni skrásett. Út frá þessum gögnum þá áætla ég, og ég ætla ekki að fara í forsendurnar en þær eru listaðar upp þarna fyrir neðan, út frá þessum gögnum þá áætlaði ég að á hverjum tíma séu þetta 350 óðalspör í landinu. Og ef við uppreiknum þetta í heildarfjölda einstaklinga, þá erum við að tala stopp sem að telur á bílinu einhvað 1300 eða 1000 til 2000 einstaklinga. Þannig að sem íslenski fálkastofnin er lítill, þetta er ekki stór stofn. Ef við skoðum útbreiðslu svæðið, hérna sjáum við kort af Íslandi og þessi rauðu deplar sem að renna stundum saman sem hver depill á að vera eitt óðal. Þetta á að gefa einhverja hugmyndur hvar fálkarnir eiga sín varplönd. Og svona, megin þungin í útbreiðslu svæðinu er hérna Norðvesturland, Norðurland og yfir Austurland og þar nær fálkin frá ströndinni og inn í landið alveg upp að hálendisbrúninni. Hér á Suðurlandi og Suðvesturlandi þá er hann meira bundin við hálendisbrúnina eingöngu. Og síðan miðhálendið, það er náttúrulega bæði jöklar en þessar auðnir í miðhálendinu sem þar er fálkin mjög strjáll eða finnst ekki. Nú, vendarstöðu fálkans þá er það að segja að fálkin hefur verið alfriðað mjög lengi. Hann er friðaður strax 1919 og dettur reyndar út af listanum þarna 10 ára tímabil, 30 til 40, þá var hann ófriðaður. En frá 40 hefur hann aftur verið alfriðaður og hann nýtur strangrar friðunar. Þanniglega séð, þetta er svona aukin friðum við flestar aðrar tegundir, þannig að menn vilja til dæmis nálgast reyður hans þurfa þeir sérstaka heimil til og aukið þá er fálkin á válista sem tegundi yfirvofandi hættu.
Þannig að þetta er svona staðan, en ef við hugum að þessum helstu ógnum, þá miða við hvað fálkin hefur verið friðaður lengi, þá kemur það óvart hversu mikið er skotið af fálka í landinu. Við fáum alltaf hræ hingað til náttúrufræðistofnunar og við höfum nýlega gegnulýst 150 fálka. Þetta eru fuglar sem hafa drepist á síðustu 10-15 árum og fjórðungur þeirra er með högl í líkamanum. Og ég sýn ykkur hérna mynd gegnulýsinga af fálka, þar sem að dökku blettirnir eru höglin. Yfirleitt þeir sem við fáum eru fuglar sem hafa sloppið undan skotmanninum og eru með þetta 1, 2 eða 3 högl. Þessi drafst sannanlega við árásina en oppina þessum fuglum eru með fá högl og væntalega sloppið undan skotmanninum, en sumir þeirra drepist af sárunum seinna eða af einhverjum öðrum orsökum. En allavega þetta kemur óvart hversu hvað er mikið skotið af fálka og síðan nefni ég þarna slöldur og eggjum og ungum. Fókusin var kannski meira á þessu áður, kannski af því að þetta voru útlendingar sem að stunduðu þetta mest. En þetta dráp sem ég nefni þáðu undan, þetta eru sem sagt heimamenn sem að eru að skjóta á þessa fugla. Aðrar ógnir sem þá vill nefna hérna eyðileggingu varpstaða. Og þá er ég að horfa aftur á fálkaóðalið, klettin sem að fálkin helga sér. Þessi staðir, þessi góðu staðir, þetta er svona takmörkuð auðlind þanniglega séð. Og eftirsótt er að fálkum og þeir eru hefðbundin þannig að þeir eru nú, fálkarnir eru þarna ár eftir ár. Og þegar þeir deyja óðalsbændurnir þá taka aðrir við. Þegar stofnin minkar þá fara suma þessum óðlum í eyði, en þegar stofnin stækkar þá koma þær aftur inn á þessa staði. Það er tiltölulega auðvelt fyrir svona vanan mann að sjá þá út í landslaginu. Maður getur farið inn á svæði sem ég aldrei heimsótti áður. Og það er tiltölulega auðvelt að pikka út þessa staði. Fálkin hefur verið þarna, eins og ég segi, kynslóð eftir kynslóð, örugglega í aldir ef ekki í þúsundir ára. Og á löng dvöl fálka hefur haft áhrif á þann gróður sem að vex bæði á berginu og syllum og undir. Þannig að hérna sýn ykkur hérna dæmi um, sjáum meðal annars þessar rauðleitu fléttur sem að einkennast klettin. Hérna er reiður skútin og tveir ungar. Og það er kannski rétt að vísa í sem dæmi og ég nefnt það áður í þessu samhengi að menn hafa geta aldursgreint svona hreiður, reyndar ekki hér á Íslandi en á Grænlandi þar sem að skíturinn safnast fyrir, skolast ekki í burtu eins og hérna og þess að gúan og hellur í hreiðrunum sjálfum geta verið allt upp í 2 metra þykkar. Þetta eru þá djúpir og mikli skútar, menn hafa tekið sýni neðan eða borað í gegnum þessa gún og hellur og sýnt fram á það að suma þessum hreiðrum hafi verið notuð allt upp í 2000 ár. Þannig að þetta er löng viðver og þessi óðul skipta máli. Og þeir eru misjöfn að gæðum eins og ég nefndi á þann, sum eru alltaf setin, önnur sjaldnar. En því miður þá, og kannski óhjákvæmilega við framkvæmdir er fálka óðulum spilt. Til dæmis í Kárahnjúkastíflun á sínum tíma, það er allavega var eitt ágætt óðal sem að lenti undir og er á botni lónsins og við aðrar framkvæmdir hefur óðalum verið spilt varanlega eða gæði þeirra rýrðu verulega. En svona önnur ógn sem að tengist eyðileggingu búsvæða er svona óviss staða rjúpnastofnsins. Ég hef búin að nefna áðan hversu nátengdar þessar tvær tegundir eru. Og ef við horfum til uppeldisstöðva rjúpunar og þessar aðal uppeldisstöðvar rjúpunar, það eru þessi opnu heiðalönd sem við finnum á Norðurlandi og Austurlandi
og norðvesturlandi, þessi víðáttu miklu opnu heiðalönd. Og það er margt líkt með þessari mynd og þeirri sem ég sýndi ykkur fyrr í upphafi frá Mongólíu, sem þetta eru svona opnar víðáttur, trjálausar og það er, þetta er bæði búsvæði rjúpunnar og veiðilönd fálkans, sem þann veiðir ekki í skógi og það er og þessum heiðalöndum sem hvað ógnar þeim aldalöng ofbeitt og upplástur sem að því hefur fyllt. Núna á síðustu áratugum þá hefur dregið úr beitinni en og kannski rétt að nefna líka að á vissan hátt þá eru þessar heiðar, allavega þessar láglendis heiðar, þetta eru svona á vissan hátt manngerð búsvæði og endur spegla landnotkun síðustu þúsund ára og þunga beit, þetta land sem áður var kjarr eða birkiskógur en eru núna þessi opnu heiðalönd. En þegar dregur ofbeitinni þá tekur gróður framvindan óhjákvæmlega við og hluta þessu landi mun klæðast birkiskógi og síðan metnaðarfull skógrækt á síðustu áratugum þar sem eru hugmyndir að leggja mjög stór svæði sem að núna eru heiðalönd, leggja þau undir skógrækt. Svona þetta er það sem ég, þessi megin óvissa varðandi rjúpun ef við horfum til framtíðar, hvað verður uppeldisstöðvarnar? Því að það eru þessi víðfemu samfelldu heiðalönd sem að standa undir þessum stóra rjúpnastofni sem að hér lifir. Og annað sem ég nefni hérna og hefur kannski plagað okkur í síðustu áratugum, það er möguleg ofveiði á rjúpunni, ofnýting. Og síðasti þátturinn sem ég vil nefna í sambandi við ógnir sem það er efnavengun. Þessi þrávirku lífrænu efni sem að mennirnir framleiða eða verða til í iðnaði okkar, viljandi eða óviljandi og eru losuð út í umhverfið. Þetta er efni sem að brotna hægt og seint niður, þetta er efni sem að safnast fyrir í vefjum lífvera. Og þetta er efni sem að síðan sína líffræðilega mögnun sem styrkur þeirra eykst þegar við förum upp fæðupíramítan. Og þetta er efni sem að flytjast langar leiðir frá upprunastað með loftströmmum eða hafströmmum og geta haft verulega slæm áhrif á dýr. Nú, hvernig tryggjum við vend fálkans? Eitt möguleikir vendarsvæði. Það er svona ákveðin vandkvæði í sambandi við það. Ég opna að sýna ykkur áðan útbreiðsluna og tegundin hún er mjög dreifð. Þetta er yfirleitt að jafnaði er þetta 5 km á milli óðala. Þannig að það er svona erfitt að finna eitthvað svæði tiltölulega afmarkað sem að hýsir einhvern fjölda fálkapara. Annað möguleiki á heimaslóð væri búsvæðavend sem þá er ég bæði að horfa til fálkaóðalana og þó kannski þó sérstaklega til uppeldisstöðva rjúpunnar heiðalandana sem hver verður framtíð þeirra. Og varðandi ofsóknir sem þá hvernig mætum við þeim, það er væntanlega með fræðslu, virkri, löggæslu og eins að brotamenn sæti ábyrgð. En þetta er kannski eitthvað sem að breytist hægt og hægt þegar kynslóð tekur við að kynslóð og endur speglar kannski gömul viðhorf sem er að víkja og hverfa þessar ofsóknir sem að við verðum vitni að. Alþjóðlega sem ég opna að nefna áður stöld á eggjum og ungum og það voru engum útlendingar sem að stóðu á bak við það og eggjum var smyglað úr landi og þetta var hlut af ólöglegum viðskiptum með fálka en þetta hefur verið tekið föstum tökum og hér eru alþjóðasamningar. Ég nefni það neitt sæti í samningin sem að gera þeim sem að stunda slíka glæpastar sem er vitt um vik
Og síðan eru líka sáttmálar bann við losun eiturefna sem það eina held ég það sem við getum gert varðandi þann þátt, að taka þátt í slíku. Nú ef ég dreg megin niðurstöðuna saman, sem fálkin þetta er sérhæð tegund og íslenski stofnin hann lítill og þetta fugl sem á allt sitt undir rjúpunni. Og þessar ógnir sem ég tel hvað mestar við fálkan, sem það þessi óvissa varðandi rjúpnastofnin og þá ég fyrst og fremst að horfa til búsvæðana, heiðalandana, hver verður framtíð þeirra og hin megin ógnin það þessi eiturefni. Og við hefum séð þau algjörlega rústa stofnum, reyndar ekki fálkastofnum ennþá, en förufálkastofnin er gott dæmi hversu öflug þessi efni geta verið. En förufálkin hvarf af mjög stórum svæðum bæði í Norður-Ameríku og Evrópu í kjölfar innleiðinga DDT. Varðandi verndaraðgerðir, þá og ef við horfum til rjúpunnar þá það kannski fyrst og fremst búsvæðavendin og ég nefni þarna veiðistjórnuna líka en hún tel ég tekin föstum tökum og hefur verið gert það hefur verið gert núna í meirin áratug þannig að þau mál átt að vera í ágætum farvegi, en það þessi stóra óvissa sem tengist búsvæðunum og framtíð þeirra. Og síðan eiturefnin, þar tel ég eina lausnin, það einhvers konar alþjóðleg samvinna. Og þá erindu mínu lokið, ég þakka gott hljóð. Kærar þakkir. Við höfum núna tækifæri til umræðina. Gefið mér endilega merki ef þið viljið beina spurningum til Ólafs eða komið athugasemdir. Sigurður Þorvarsson, ég þakka skemmtilegt erindi. Mér langar að spyrja því að ég nú áhuga maður bæðin fugla og skógrækt. Veiðir fálkin ekki í skógur? Þú nefndir það, veiddi ekki þessi skógur væri. En nú mjög talsvættar rjúpu í virki kjarri, veiður hann á landi eða veiður hann í lofti. Ef hvernig sérðu fyrir þér ef að öll beitir tekin af heiðalöndunum, hverfur þá allt svæði rjúpunar eða hverfur rjúpunar landinu eða nær hún, það er mikið æti fyrir hana í skólendi en verður það til þess að fólki getur ekki veitt hana. Svona í samfelldum skógum þá allavega á varptíma rjúpan jaðarfugl. Við finnum hann í rjóðurum og allstaðar kringum skóana. En rjúpan vissulega, hún sækir í kjarlendi og það sem er birkiskógur á haustin og sérstaklega þó yfir veturinn í jarðbönnum. Og hún bítur birkið, það hluti af fæðu hennar. Og fálkin, hann veiðir rjúpur náttúrulega alls það sem getur náði. En enn sem komið þá eru þessir, ég er kannski fyrst að hugsa þessa plöntuðu skóa, barrskóana. Og enn sem komið þá erum við bara á fyrstu stigum framvindunar þar. En ef við heimsækjum þar slóðir þar sem að fálkin byggir í Skandinavíu, Síberíu og Norður-Ameríku, sem þar sem að skógurinn byrja, þessi hávaxni skógur, sem þá eru aðrar tegundir ránfugla sem að taka við og elta árafuglana, þá eru að tala svona tegund sem að
skipar svipaðan sess og fálkin á opnu landi er gásaukurinn inn í skóunum. Þetta eru fuglar sem að geta veitt inn í skóunum. En fálkin gerir það ekki neitt. Hann yfirleitt slær hann fuglin niður á flugi eða líka hremmir á jörðu. Já, Einar Þorleifsson, það var svona tvær eiginlega stuttar spurningar. Annað er vænlegur kostur varandi sem vend fálkastofnins að friða kannski svona landslagsfriðun stór heiðalönd, segjum Melrakkasléttu eða heiðarnar upp að Öxarfirði og Kelduhverfi. Og hitt var svo varandi drepnu fálkana, heldur að þetta sé vandamál sem er viðvarandi og getur verið að þetta vandamál eigi við fleiri friðaða fuglategundir á Íslandi? Varðandi búsvæði, sko, þetta er viðkvæmt sérstaklega með nefnir skógrækt. Ég gerði þetta fyrir hvað 10-15 árum og þá er það eins og þarna spögmyndirnar af Múhameð, sko, það er fyrir marga er skógrækt eins og trú. En þú varst að spyrja Einar um búsvæðið. Þetta er ágætt mynd hérna, við sjáum fálkana á syllu og þeir horfa hérna út yfir heiðalöndin og ef maðurinn hefði aldrei komið til, þá væri hérna öruglega öðruvísi umhorf. Þetta er reyndar norður í Þistilfirði á sléttunni, en þá væri þetta væntanlega raunlendi einhvers konar. En það sem ég er að segja er að þessi heiðalönd og framtíð er að hún tengir svo mikið landnytjum. Ef við hættum að beita þessar heiðar og þá gerist örugglega það sama og gerðist í Vestur-Evrópu þegar orrin dó út í Danmörku og Hollandi, Norður Þýskalandi, þessar lyngheiðar sem þar voru og endurspegluðu þunga beit, sem þegar var hægt að beita, þá framvindan tók yfir, þá breyttist gróðurfarið og orrafuglarnir hurfu. Þannig að svona vend þessara heiðalanda, hún tengist landnýtjum. En hitt sem varst að spurjum, Einar, það var sambandi við skotmennskuna. Sko, við höfum bara þennan punkt núna sem að við höfum gögn sem að ná hvað 10-15 ár aftur í tíman. Og þar er þetta hlutfall fjórðungur fuglana skoti. Síðan erum við reyndar með annan punkt frá 7. áratögnum. Það eru fuglar sem að drápust milli 60 og 70. Og þar var nákvæmlega sama hlutfall. Þetta var fjórðungur var á skoti. En hvort að ernir sem við fáum dauða, þetta var ekki sama hlutfall, Kristín. Jú. Sem við fáum líka arnarhræ og örninn hefur verið friðaður í meirin öld. Og það er sama hlutfall þar, það eru fjórðungur fuglana, cirka með blýhögl í líkamanum. Þorkell, heiti ég. Mér langaði að spurja þig, var rjúpan friðuð, alfriðuð, tvisvar á fyrirpart síðustu aldar? Það lesi ég ekki fjórum sinnum. Já, fjórum. Ég held það. Sem þú var friðuð frá þriðja áratögnu, þá voru það er allavega þrisvar sinnum, sko. Það er þrjú þriggjára tímabil og hvað eitt eins eða tveggjára tímabil, það var eitthvað svo liðis. Var það á stríðsárum líka? Já, þá var hann kannski bara sjálffríðu eða þannig að segja þegar kjötmarkaði lokast í Evrópu. Já. Nei, sem sagt það þetta var einhver regla sem menn fundu upp. Það var búið að finna upp síma þegar það byrja á símtali stjórnaráðið. Þetta var 20 og 20 eitthvað. Fyrirgeðu því að
Rjúpnaskopstofnin náði sér svo mikið strik í Borgarfirði 1950. Já. Og þegar átt að friða síðast þarna upp úr 1950 þá kom Finnur Guðmundsson í veg fyrir það. Það var hans ráðgjöf þá að þessi friðun hefninga þýðingu og þá var þetta, þá hættu menn. En síðan var friðað aftur núna 2003-04 og þá sýndi Rjúfnastofnin gríðali viðbrugðum all land. En það er annað atriði sem að ég nefndi skórækt og síðan áhrif rjúfnaveiða, þetta eru tvö mjög viðkvæm atrið, viðkvæm mál, þannig að við ættum kannski bara að ræða svona eins og ferðalegu fálka eða. Svo þetta endi ekki með leiðindum hér. Eru fleiri sem að vilja taka til máls?